Donc, salam alaikum. En premier lieu, نهضر بعدا خلاص على كتعرفوا بأن les écoles d'ingénieurs peuvent être divisées لواحد جوج لي كاتيجوري. l'école d'ingénieur اللي هي بوست باك parmi elles l'ENSA وكاين les écoles d'ingénieurs اللي بوست بريبا سواء IMPT l'EMI l'HTP حسنية ديال travaux publics l'ENIM etc. En premier lieu عندنا نقدم لكم هذا لو بلان هذا اللي عندنا. غنحاول نهضر بواحد كلمه صغيره على ليفينمون وداك لو موفمون جو ديجيتال اللي دات لي ام بي تي. واحد لو موفمون اللي داتو هادي يلاه عامين. دونك كما كتعرفوا بان خاصكم تعرفوا ان لي ام بي تي بدلات لي فيليير ديالها مع هاد لو موفمون جو ديجيتال. كان عندها 3 فيليير ديستينكت. دابا بهاد لو موفمون جو ديجيتال درت دو نوفيل فيليير اللي غنبريزونطيهم لكم من بعد ان شاء الله. من بعد نحاولوا نجاوبوا على واحد السؤال بوركوا لي ام بي تي. نتكلم لكم على لو كورسوس بيداغوجيك اللي ان شاء الله غيوصلنا لا بريزونطاسيون دي فيليير. وفي اخر المطاف نهضروا على لو باراسكولير ا لي ام بي تي لان لو باراسكولير واحد لا بارتي مهمه في شاك ايكول دانجينيور. هذه واحد لا بتيت بريزونطاسيون على لو جو ديجيتال. Après les diagnostics internes, des entretiens avec les acteurs externes, l'Institut national des postes et télécommunications, l'INPT, se repositionne et devient l'école du digital. Être l'école d'ingénieurs de référence qui attire les meilleurs profils et forme les meilleurs lauréats au service du développement de l'écosystème numérique est la nouvelle signature de l'INPT. L'initiative Go Digital by INPT vise plus que jamais à mieux répondre aux besoins du marché du digital et à contribuer au développement de l'écosystème du numérique dans une dynamique de transformation continue. مع الوقت le marché marocain بدات يدوز لو ديجيتال. بحال هكا كاين دي شيفر اللي كيقولوا في 2020 كاين 20 مليار دو تليفون بورتابل. يعني لا في ديالنا a été digitalisée et surtout في المغرب. ومع هاد لا ديجيتاليزاسيون ظهروا واحد المتطلبات ديال لي زونتربريز. دونك هنا اللي بيتي بلو موفمون جو ديجيتال جات تجاوب على دوك المتطلبات ديال لي زونتربريز فاش حدثات واحد المجموعه ديال لي فيليير. بوركوا l'IMPT. نعطيكم هاد لو بوتي شيما ديال لا ميسيون دو l'IMPT. هي ان بالنسبه ليها خاصها تفورمي دي انجينيور انوفاتور اي انتربرونون دون لو نيميريك لو ديجيتال. بور accomplir cette mission غنحترم واحد المجموعه ديال لي فالور. هاد لي فالور اللي غيكون غيتحلى بهم l'ingénieur lauréat de l'IMPT هي l'ouverture sur l'écosystème en plus de l'excellence et en fin de compte l'adaptation permanente, l'adaptation l'atmosphère dialogue etc. Inch'Allah غنهضروا على هادشي كامل pour enfin passer la vision. هاد l'école elle a une vision. شنو كتقول؟ C'est l'école de référence dans le domaine des technologies de l'information et du numérique. Recruter les étudiants à fort potentiel et former les futurs décideurs. Pourquoi l'IMPT؟ بالنسبه ليا هاد لا كيسيون غنعطيها لكم سو فورم ديال 3 ديال النقط. النقطه الاولى un cursus riche et diversifié. Au fil de l'IMPT هذاك لو cursus غيخليك تادوبتي l'esprit ديال leadership, développer des connaissances du monde de l'entreprise, développer des capacités en matière de gestion de projet, de teamwork, en plus des compétences scientifiques, techniques et matérielles. هادشي كامل avec de bonnes attitudes en communication. نهضر حتى على le fait ان l'IMPT بهاد لي فيليير ديالها كتوفر des métiers de l'avenir. Alors l'école garantit une insertion professionnelle dans tous les secteurs d'activité et des leaders, des décideurs et même des dirigeants. Et واحد النقطة اللي مهمة هي أن l'IMPT كتوفر للتلاميذ ديالها une mobilité à l'international. واحد المجموعة ديال التلاميذ حتى هي غنتكلموا عليها إن شاء الله من بعد. وهاد لا موبيليتي كتظهر في 3 الأشكال. الشكل الأول
يا إما une troisième année en école partenaire أو un programme de double diplôme ou un master أو لا كذلك stage au sein d'une école ou université partenaire. ندوزو إن شاء الله هذا هو لو كورسوس ديال لي ام بي تي. ان élève ingénieur اللي غيكون ان شاء الله مخرج من لي ام بي تي غيكون داز من هذا لو كورسوس هذا. كتكون واحد لا بوتيت موديفيكاسيون من مور دوزيام اني بالنسبه اللي كيختار موبيليتي انتر، ولكن بالنسبه ان شاء الله شي واحد غيخرج بلو ديبلوم ديال لي ام بي تي ها منين غيدوز. لا بروميير اني فيها لو سيمستر واحد، السيمستر الثاني كيكون لو شوا د لا فيليير. من بعد داك لو شوا د لا فيليير هذاك لو شوا د لا فيليير تيكون par admission sur concours national commun le CNC اللي كتعرفوا، سواء بالنسبه لا فيليير ام بي بي اس اي تي اس اي، وسواء او من غير لو سي ان سي كتكون لادميسيون سور كونكور. لي كونكور هما دوغ دوست دوب اي دوت. وفي لا فان ديال هاد لا بروميير اني كتكون 4 سيمين دو ستاج. كونسيرنون هادشي كاين واحد كونسيرنون لا فيليير بلو بريسيزيمون كاين ما يسمى بلا موبيليتي انترن. يعني بالنسبه للتلميذ الا كان دار الاختيار ديالو ودخل لي ام بي تي بواحد لا فيليير محدده معينه، ومن بعد بغى يبدل لو شوا ديالو، عنده الامكانيه انه يبدل لا فيليير ديالو واخا دخل لي ام بي تي عن طريق فيليير اخرى. ابري هاد لا بروميير اني ان شاء الله كيدوز الانسان لا دوزيام اني. لا دوزيام اني كتكون يا اما واحد طلع من لا بروميير اني او كتكون ادميسيون سور كونكور لا ليسونس. لو سول كونكور اللي تيخولك تدخل نيشان لا دوزيام اني دو لي ام بي تي كيكون لا ليسونس. و في لا فان ديال هاد لا دوزيام اني مطالب منك انك دير ان ستاج تكنيك دو 4 سيمين. كنجيو في اخر المطاف ان شاء الله لا تروازيام اني. لا تروازيام اني فيه لو سيمستر 5 لو سيمستر 6. لو سيمستر 5 كتقراه عادي بحال لي زاني اللي قبل منه. اما بالنسبه لو سيمستر 6 كيجيك لو بي اف. دونك يا اما كتكون عندك une mobilité interne dans une école dans une des écoles partenaires à l'étranger او لا داك لو بي اف او ديالك كيكون 4 à 6 mois. دابا ان شاء الله ندوزو لي فيليير جداد. عندنا 7 فيليير اللي جابت لي ام بي تي مع هاد لو نوفو موفمون جو ديجيتال. ان انونسيهم بار سيت اوردر وان شاء الله غنعطيكم كلكو زيدي بحال هكا لوبجيكتيف ديال لا فيليير وشنو هما لي كومبيتونس اكيز بالنسبه لواحد الانجينيور اللي مخرج من ديك لا فيليير. الاولى Advanced Software Engineering for Digital Services بما تلقب ب ASETS. Data Engineer تلقب ب Data. Ingénieur Cybersécurité et Confiance Numérique ICCN. Ingénieur et des systèmes ubiquitaires et distribués Cloud et IoT Cloud. Ingénieur en système embarqué et services numériques, c'est SNU. Ingénieur Smart Information and Communication Technology, يلقب Smart ICT. واخيرا انجينيور انوفاسيون اي اموا. ان شاء الله غنهضر لكم على هاد لي فيليير وحده بوحده كيلكو بوتيت نوت، وغنخلي لا فيليير داتا انجينيور هي الاخرى لان اون طون كيليف ديال داتا غنبغي نهضر على هادي لان غنبغي نشارككم التجربه ديالي. اولا غنبدا ب assets. La mission ديالها le développement de solutions logicielles pour divers domaines d'application et secteurs d'activité. بالنسبه لهاد l'ingénieur اللي غيختار لا فيليير assets وغيتخرج منها il sera capable de spécifier et analyser les besoins des clients, concevoir et mettre en œuvre une solution logicielle, vérifier et valider des solutions logicielles, concevoir des interfaces graphiques en tenant compte de l'expérience utilisateur, maintenance et adaptation des solutions logicielles existantes et enfin management de projets logiciels. باش ان شاء الله ندوزو للاي سي سي ان. لا ميسيون ديالو يعني بالنسبه لك انت كانجينيور من لي ام بي تي واختاريتي لا فيليير ان اي سي سي ان، غتعرف راسك بان في لو دومين ديال لو travail tu dois assurer la protection des données, veiller
sur le bon fonctionnement des infrastructures IT de l'entreprise. Pour garantir cette mission, il faut analyser des risques de sécurité, définir des politiques de sécurité, concevoir et déployer des solutions de sécurité adaptées, faire un audit de la sécurité des infrastructures techniques et des applications, mission d'audit et conformité aux normes de sécurité, protection des biens de l'organisation, réaction aux attaques de sécurité. وصراحة لي فيليير 7 غيكونوا بزاف دونك داكشي علاش حاولت نعطيكم كيلكو ريزومي باش نخلي لو بلوز امبورطون لانتراكسيون بيني وبينكم من خلال الأسئلة. دونك داكشي علاش غندوز على هادشي خفيف. بالنسبة للكلاود لا ميسيون ديالو accompagner les mutations des systèmes d'information des entreprises vers l'informatique dans le cloud en dématérialisant les infrastructures IT et les services numériques y afférents. Les activités, déploiement, stockage et gestion des données sur des serveurs situés dans les data centers, administration des infrastructures cloud, conception et mise en service de plateformes informatiques, et enfin, gestion de la relation d'interdépendance entre l'Internet des objets et le cloud. بما يخص système embarqué et services numériques, SNUM. La mission ديالو spécification, conception et développement des systèmes embarqués. Activité, développement d'un système embarqué avec sa partie électronique et informatique. Développement des systèmes électroniques autonomes interagissant en temps réel avec leur environnement via des capteurs et actionneurs. Prise en compte des aspects liés à la fiabilité, la sûreté, la sécurité, la robustesse et la consommation des systèmes électroniques. Développement des services numériques adaptables aux interfaces matérielles. من بعد ندوزو للسمارت ICT, ingénieur Smart Information and Communication Technology. La mission ديالو هي la conception et la réalisation des architectures, plateformes et solutions techniques et technologiques des réseaux de nouvelle génération des télécommunications. Parmi les activités اللي غتلقاو بالنسبة لأن ingénieur Smart ICT, il y a la réalisation des solutions techniques et technologiques pour les réseaux électriques intelligents. Smart Grid. Assurance du bon fonctionnement et de la qualité de l'infrastructure matérielle et logicielle. Développement des solutions optimales pour le traitement des données massives issues des systèmes intelligents. Conseil et orientation en matière de technologie intelligente. Puis après, de l'ingénieur AMOA. La mission diallo, former des ingénieurs dans les domaines de la business analytics, des systèmes d'information pour le management et de l'innovation. Les activités, la conduite de projets en business analytics, ERP, BI, CRM, analyse des besoins fonctionnels et techniques des clients et proposition de solutions technologiques adéquates. Réalisation de projets d'innovation dans le digital. Et en fin de compte, la filière l'INFA, le Data Engineer. La mission diallo, le traitement des données massives. هذا le traitement بهذا le traitement تيتبع واحد المجموعة des activités. اللي منها la valorisation de l'ensemble des données de l'entreprise, analyse des masses de données hétérogènes et extraction des connaissances, optimisation des processus et infrastructures de gestion des données, collection, transformation et visualisation de données, sécurisation des informations et stockage de données. Donc, قبل ما ندوزو la partie الثانية اللي هي les partenaires ديال l'école, غنتكلم لكم على التجربة ديالي en tant que première année, يعني من بعد واحد l'année universitaire في la filière data engineer. هادشي اللي كتشوفوه هنا بيان سور ما غنقول لك بانني اكتسبته كليا حتى نتخرج، ولكن كيف ما هو على الورق كيف الواقع احسن. هادشي توتوفيل ديال سنه ديال القرايه قدينا نتعرفوا على شنو هي لا فيليير داتا انجينيور. شنا مع الوقت بيان سور بدينا كنقراو حنا لي باز حتى الدوزيام اني بيان او كاع 3 اني غادا عاد تحس براسك ان فري انجينيور داتا.